Ben, mae bopeth wedi digwydd yn gyflym iawn I ti'n ystod yr wythnos diwetha. Ydy, wrth chwarae gêm cyntaf fi Abertawe yn erbyn West Ham I fod yn y carfan Cymraeg, mae fe'n step ben fawr I mi. Oedd be ddigwyddodd, oedd am oran iswyl yn doedd yn erbyn Sunderland, beth ar ei ddigwydd I Neil Taylor. Ti'n wedi cael amser I feddwl, mae'n debyg? Na, mae fe wedi dod mor gyflym ers I mi gael fy siawns, ond gobeithio fi Neil yn iawn, yna fydd e mas am rhy hir, ond mae'n cyfle I fi nawr I dangos beth dwi'n gallu gwneud. Pryd nes ti glywed fod ti yng Ngharfan Cymru? O'n I wedi clywed dydd Sul yn y bore, a wedyn o'n I rhaid dod lawr i'r hotel I fod carfan yn y nos. Gyrru lawr yma, ti'n nerfus? O, yn tymor bach, ond o'n i'n cyffroes I fod dy'r carfan, a mae'n siawns fawr I fi nawr. Ti wedi setlo fewn reit sydyn? Ydw, o'n i'n nabod rai o'r boes o Abertawe o'r blaen, a mae fe'n gred I fod yn gwmpas rai o'r chwaraewyr gorau yn y wlad ni. Ydy wedi bod yn help bod ti wedi chwarae yn y tîm cyntaf Abertawe? Ydy, mae wedi rhoi rod o hyder I mi I fod dwi'n dangos beth dwi'n gallu gwneud gyda'r carfan yma, a mae'n dangos bod o'n I wedi gwneud yn alright yn erbyn Sunderland ac yn erbyn West Ham pan dwi'n warae, a gobeithio bydd mae'n gallu gwneud yr un peth os dwi'n gael y siawns I warae wythnos yma. A yn ola, 2 gêm fawr, dechrau'r grŵp, Gwlad Belg a Serbia. Mae'n bwysig dechrau yna, yn dydi? Ydy, gobeithio bydd ni'n gallu gael pwynt ar y bwrdd a bydd os dyn ni'n ddim yn ennill. Mae rhaid I ni gwneud yn well yn y gemau sy'n dod, ond mae'n siawns I ni wneud dechrau dda mewn y grŵp a gobeithio bydd ni'n gallu cicio ymlaen.